Face à la montée des risques liés à l'utilisation d'Internet chez les jeunes, MyT Protect Parental Control propose désormais une nouvelle solution destinée aux parents souhaitant mieux encadrer les activités numériques de leurs enfants. Après une première phase lancée en décembre 2025, principalement basée sur les cartes SIM, Mauritius Telecom passe à une deuxième étape avec MyT Protect Parental Control, une application qui fonctionne désormais même via le Wi-Fi avec des autres fournisseurs de services Internet. L'objectif affiché est de permettre aux parents de mieux superviser les contenus consultés par les mineurs et de renforcer la sécurité numérique des jeunes utilisateurs. Sou guidance nou CEO, li'nn dir nou fer enn faz 2 pou enn solision boukou pli konple, ki lerla, irrespective of le type de réseau, ki lanfan pe servi rezo mobil, ou le Wi-Fi, ou ninport ki tip de koneksion Internet ki li ena, li kapav protez lanfan. De ce fait, lerla nou'nn travay lor faz 2, se sa ki nou'nn lanse, le MyT Parental Control. Sa nouvo solision la, li konple. Ena bann risk, ena bann danze, e bann danze la, li kapav bann sit ilegal, li kapav bann sit violan, et cetera. Li osi, tro de screen time kapav kre ladiksion. E osi ena bann lezot danze kouma cyberbullying, zot kapav tom viktim de sa. Me se pou sa ki nou vinn de lavan avek sa solision de MyT Protect Parental Control, ki perme aux parents, ki empower le paran, ki li kapav an akorite ek so zanfan sirtou, pou ki zot ena enn peace of mind ki lanfan safe kan li pe rant dan lemond dizital, ki li pe servi so smartphone, so tablet ou so PC ou so laptop, li et proteze kont tou sa bann danze ki ena la. E le paran osi, li ena peace of mind, li kapav, li, zer laktivite so zanfan. Ena mem bann fonksionalite ki pa zis dizital, li osi dan lemond fizik, par exanp, geofencing. E li kapav permet bann paran met bann location spesifik ki, par exanp, lamezon, ki mem le paran o travay, li kapav fini kone kan lanfan inn rant dan perimet de lamezon, et cetera. Kan enn fwa ou'nn met li lor louti, le device lanfan, sir bann Android, li pa pou kapav mem retir li. Ek osi, li fini notifie si zame lanfan pe esey bypass li, pe instal, par exanp, VPN ou ot bann akse. Ou, oka mem si le paran anvi fer pli strik ankor, enn fwa li'nn instal li lor le terminal, li kapav mem blok Play Store oubien bann Apple Store, et cetera, pou ki lanfan pa kapav instal nanye. Si le paran anvi al pli lwin, li kapav mem blok tou bann, li kapav swazir ki li bloke kom soz. Setadir pou kapav bypass, li tre difisil. Me par kont, bon, biensir, li pa parfe pou kapav blok tou, me par exanp, dan bann solision, si ou met li lor enn device iOS, laba, iOS mem pa permet ki kapav, setadir retir lap. Par kont, li pou avoy le paran enn notifikasion ki lanfan pe esey retir lap. De ce fait, li ase bien, li tre bien reflesi mem, dan enn fason pou ki kapav anpes. Tou lemonn, ninport ki personn, li kapav rant dan le website, li ransegn li, li ena tou bann FAQ, lerla li al subscribe now, li fer subscribe now, lerla li pou ena de plan ki li kapav swazir. Enn se enn monthly plan, sa osi nou gard enn fleksibilite, ou enn yearly plan. E apartir de la, enn fwa li'nn subscribe, li pa selman lor website, nou met li osi lor enn channel ki tou dimoun kone nou koz app azordi. Nou anvi met enn parkour sinp lor nou app MyT Care. E osi, li posib ki al fizikman dan enn boutik de Mauritius Telecom, li fer demann pou subscribe o servis. E enn fwa li'nn subscribe atraver enn de sa bann channel la, La, li pou gagn enn SMS ou enn email, kot nou pou donn li enn lakle inik ki zenere par Norton, nou partner avek ki nou travay. E osi, dan sa SMS la, pou ena bann instriksion kler ki li bizin swiv, step by step, pou li kapav aktiv premierman lakle e answit kre enn kont sir Norton ki pou donn li akse a sa servis de parental control. Sir le telefonn, le kont de paran la, li pou trouv tou bann aplikasion ki ena lor sa telefonn la. Alor, li pou per enn lot zanfan so telefonn, li pou trouv bann aplikasion lor lot zanfan la. E par aplikasion, li kapav allow li, blok li ouswa warn li. Ena trwa level of protection. E deza, ler li pe kre sa bann child device la, li ena bann age range ki nou bizin definir. Nou dir zanfan la, li ant 5 an a 8 an, ena kat range koumsa, li al ziska 18 an. E baze lor sa, ena bann default setting ki fini mete. E li koumans low, enn low protection, ziska enn high protection. La, ena enn ki apel bann house rule. Teknikman, apel sa bann house rule. Kot li definir ki bann website ki li fode pa li gagn akse. Donk, par defo, bann konteni ki zize potentially harmful, laplikasion pou fini blok li. An deor de sa, le paran ena posibilite vinn razout bann URL ki pou protez lanfan davantaz. E nou ena enn lot fonksion lie avek sa ki apel search supervision. Bann keyword ki lanfan pe servi kan li pe al lor Internet. Avec cette nouvelle phase de Mighty Protect Parental Control, Mauritius Telecom mise sur une approche plus large et flexible pour accompagner les parents face aux défis liés à l'exposition des jeunes au contenu en ligne.